Малум тирвал, эхиримжи вахтунда районда аваданламишунин кӀвалахар еке гьерекатривди кьиле физва. Гагь са хуьре, гагь маса чкайра асфальт цунин, куьчейра йифен вахтунда экуь ва къулай хьун патал эквер тунин, санлай яшайишдин къулай шартӀар тешкилун патал ийизвай кӀвалахри жемятдик шадвилин ва разивилин гьиссер кутазва. Лап и мукьвара Алидхуьруьн пуд лагьай Интернационалдин ва гуьгъуьнлайни гьа и хуьруьн Энгельса куьчейра къир, яни асфальт цунин кӀвалахар акьалтӀарна. ИкӀ хъсанзан тахьайтӀа, икӀ авачиз асфальт. Хъсанзан. Гьелбетда, гьар са тамамарзавай кардин ери ахтармишун муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова вичин гуьзчивилик кутунва. Чкадал физ мукьувай таниш хьун адетдиз элкъвенва. На 26 лагьай июндин йикъан кьвед лагьай паюна са десте жавабдар къуллугърин руководителар ва пешекарар галаз Алидхуьрел цӀийиз асфальт цанвай чкайра хьана. Санлай тамамарнавай кӀвалахрилай разивал гана ва гележегда ихьтин мярекатар давам жедайдини къейдна.